Kacha Yesu, Kacha Yesu wakula kula neno ndine moyo usanka uchena twalabu jituba chiko kijichende chishema moyo uvwa fituto Kadielu Idimaya Kuya Jingama Buji Munyi Wa Yesu Tudi tukusagidila ni tuli tukwanyisha mukalenga wa julu ni wa buloba wewa nzambi wakashiye butumbi ni banjelu bakwimbila mu julu wekuheka hanshi ha buloba kwangata mubili wa buntu bwa kufuanangana netu bwa wewe kumvwa mututu netu bantu tumvwa wewe kulabula byonso bitu mwana wa muntu uhichila wewe kulabula jisama wewe kulabula nzala wewe kulabula jichoka wewe kulabula bivendu wewe kulabula mateta a mishindu yonso kadi mumuva wewe mwikala nzambi mu mubili wa muntu wakabitamba byonso bukole ni hakakumbana chikondo wakaya kumuchimu chamakana bwa we kufa habwaba wetu wewe kutuchika mu mubili weba mibundabunda kushuka hambi jiheba bwa londo hulwetu wewe kwele masheba mushinga mukola hashi bwa kutusungila tetu bantu bachanana bwa kutusungila tetu bangenza mpekatu bwa kutusungila tetu bavwa bukwa bantu kabuyi mwa kumona ni mushinga kadi bumutu vwa tetu ni mushinga kumpala kweba we wanzambi wakajansa kutumanya julu ni buloba kabe byashe kufukibwa we kutunanga ni moyo weba wonse mushima we kwangata jihanga jikajya kutusungila kiwewe kukosa mumini wa mwana wa mukoko muchendelela momwa ni mashienda we kufunda menetu mumukanda wa, muko, wa, mwana, wa moyo wa mwana wa mukoko kibwalukayi wakatufuyila kibwalukayi mfumo wakela masheba mushinga mukola hashi bwa kutuheta nzambi wa mujulu we mumana kufwa we kushikibwa we kubika kubafwa bwa kutuhesha bujishikaminyika shijini chendelele wakatwambile ne bumung'achi muno nenu henu ninu chimuna kalenga wajulu na buloba wakabanda mujulu wekuhingasha nyuma wimpa wachishila habuloba bwana nyume wabwele munda mioyo yetu ikala utulombola kujituku ni kujituku ikala wenda netu mubulelela bonso bwa jije ni ikala utuendesha munjila yeba ni atutuntumuna kumutu kwa mateta wonso ni mate ya mulwishi twasagijila mukalenga twasagijila mfumu bwa jinanga jebe kutuji twasagijila nzambi wa mujulu bwalu bwa muchikondo ichi chakunshikijilo chiji bantu babunyi bikala bafofoma kabayi bamona wewe nzambi uli mututabesha mesu wewe kututumina bukenka bwa iba mulolo wewe kututumina muprofeta wa malaki nayi wewe kutabesha mesu yetu bwa tetu kumumona ni wewe kutega jitabusha mu mioyo yetu bwa tetu kumuyitaba tuli bitaba ni moyo wa munda bitaba ni moyo wetu mujima bitaba mukenshe uni mwetu monso mukenshe uli mutusangisha mwabeo mukenshe u mukalenga wachendelele kiutuli tulwila mvita mukenshe u kiuli wenzani twikala balekele bintu bikwabo byonso bya habulo bebo twikala basakrifie bunsonga bwetu bwa kukulonda ni kukusanyila mukalenga twasagijila mukalenga wa julu na buloba bwang'asa weba kutuji jina lyeba Yesu Kristo jitumbishibwa kashijini chendelele fumu Yesu Kristo nsambi wetu jamulo olweji uli mutusangisha kabili muchisamba chebo banyungulukile jije bajilaba itabako mukalenga utufile lusakubila byetu masheba tusukula masheba tutokesha masheba tukuisha batoka buneji mukalenga wachendelele wika kujamulo olweji mukalenga wetu ututuntumuna mu byaba mitumbuka ya mujulu. Wewe utubuluile diyi diebe, udisanga kutudi Nzambi wa mu diulu, ne wewe wakulangana ne muoyo wa munomo wetu yonso. Utulongeshe diyi diebe, utubuluile di Mukalenge. Tudi tudilambula munda mua bianza biebe, twalombu nunku mu dina didi ku mutu kua mena wonso, mu dina dia Mukalenge ne Musungidi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Nous allons rester debout pour lire la parole. Tushalayi bimanyina kulu bua kubala diyi. Alors que je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus-Christ. Muichiba dindi nusekelele bonso mu dina dia Mukalenge Yesu Kristo. Jean chapitre 16. Yona chapitre wa 16. Jean 16 verset 13. Yona chapitre wa 16 tubana ku mvesi wa 13. Nous lisons seulement le verset 13. Tudi tubala anu mvesi wa 13 nkayenda. Bon, prenons à partir du verset 12. To tubangilayi ku mvesi wa 12. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas les porter maintenant. Nchidi ni bintu bya bungi bya mema kunuambila kadi bua mpindiu kanene dikumbana dia kubitwala to. Quand le consolateur sera venu, Kadi palo musambi au l'esprit de vérité, nyuma wa bulelela il vous conduira dans toute la vérité. Yeya nanulombola mu bulelele bonso. Car il ne parlera pas de lui-même, Bwalu kakwamba malu ende yeye nansha. mais il dira tout ce qu'il aura entendu. Nikala mwa kwamba kyonso chikala imwa kumva. Chikale imumvwa. Et il vous annoncera les choses à venir. Nikala kabidi mwa kunuambila malu achivwavwa. Que le Seigneur bénisse sa parole. Nous pouvons nous asseoir. Mukalenga abena shiji jenda tusombela ifanshi. Je salue le pasteur Israël. Bienvenue, que Dieu vous bénisse. Et je crois que c'est depuis dimanche que nous avons commencé notre série de questions-réponses. Nyimumayini kache kujala mingu kutujibabangisha masangishetu ankonkone mandamuna. Et je suis en train de répondre aux questions que vous m'avez posées et aux préoccupations que vous m'avez écrites. Njimungachi mwajandamuna kunkonko ino jibankujika na mamalu anu jibantu ajila. Et comme je l'ai dit hier, je ne suis pas en train d'y répondre peut-être d'une manière ordonnée telle que vous le penseriez, donc dans l'ordre. Anu mumvu munu ambila makelele mushala kweyika no jimeshi ninji ngenda nganda muna nkonkweyi ngenda ndonga ndonda bulonga mabunshinu no jibayifunda muto. Mais je suis en train d'y répondre tel que l'Esprit me conduit. Je peux trier une question dans votre série de questions, laisser d'autres questions pour m'en occuper encore plus tard. Njingenda nganda muna nkonkweyi bilondo shila bulombochi bwa nyuma. Nji mwa kusobola lukonko lumwa munkonko yebe yonse uji mwelayi mema ku kwandamuna anyi kulongesha nshala mula mimiko abweyi bwa masangisha chivwavwa bilondo shili mujinyuma bundombola. Donc je peux prendre une question là-bas, une question là-bas, une question là-bas, ça dépend de comment on va y aller. Nji mwa kusobola lukonko munkonko ya kampanda nsobole lukonko munkonko ya kankenga anu nanku twende tubatangile kumpala. Parmi les questions, il y a deux questions peut-être pour lesquelles les réponses seront très longues et nécessitent peut-être une longue étude. Il y a d'autres questions qui sont courtes, et ainsi de suite. Bwalu munkachi mwankonko ayi kuji imwankonko ijilombane jandamunu jayi jikala jile bikol nunkuji baji jitulombane twanje kuilana menji kumpala kwa tutu kwandamuna nunkuji mwankonko ya mipi kimushidu jimalu nankwao. C'est comme dimanche, nous n'avons répondu qu'à une seule, mais qui nous a pris pratiquement tout un enseignement. Mbiense bujale mingu tujibanda munukulukonko lumwepel kajiluji lutwanga tejilongeshe jishima. Hier, nous avons parlé de deux questions. Malaba muji mujina yijishala tokokula bwakwandamuna nkonko ibiji. Et aujourd'hui, je ne sais pas comment le Seigneur va arranger les choses. Ça sera une, ça sera deux, ça sera trois, je ne sais pas. Ça dépend de comment nous répondrons. Lelu chene mumanyi nenganda munukulu mwanyi ibijanyi satwanyi nibilajile kushindu ikala nyuma mwakutulombola. Nous allons directement prendre la première question de ce soir. Diakamua tudi tuangata lukonko lua kumpala bua dilolo edi. Il y a quelqu'un qui a écrit parce qu'il n'a pas mis son nom. Je ne sais pas si c'est un homme ou une femme. L'écriture ne m'a pas permis de déchiffrer. Kudi muntu kampanda udi mufunda, tshiena mumanye ne mulume anyi mukaji, bualu kena mufunde dina diende to, nansha pandi mutangile tshianza tshienda, tshiena mumanye ne ntshia muana mulume anyi ntshia muana mukaji to. Alors sa question est formulée comme suit. Kadi lukonko luenda muluela wamba nunku eu. Est-il permis à un frère et à une sœur qui ne sont pas mari et femme de s'embrasser comme nous voyons cela se faire au sein même de l'église, c'est-à-dire dans la cour de l'église après culte? Bidiku bianyishila frere anyi sere badi kabayi baselangane to bua bobu kupukilangana bu mutu tumone bienzeka diba ditu ditupatuka mu disangisha ne muishi mua dingaya ne kumpala eku anyi? C'est la question de la personne qui a posé. Ke lukonko ludibo bele kudi muntu udi muele lukonko elu. D'abord, Diambedi, personnellement, meme pa nkayanyi, je n'ai pas encore observé pareille chose dans notre église. Bua mu ekelezia imue yetu emu, tshintu tshidi muanetu eu muamba tshitu muanji kutshimona tshienzeka to. Peut-être comme je reste des fois longtemps dans mon bureau après culte. Misangu mikuabu, tshidi mua kale tshienzeka tshiyi mumona, bu muntu meme nshale mutantshi mule kunyima kua masangishi mu nzubu wanyi wa mudimu kunyima kua masangisha. Mais même les diacres ne m'en ont jamais fait mention. Kadi nansha ba-diakre kabatu banji kungambila ne, mbamone tshia buena tshienzeka to. Et c'est la toute première fois que j'apprends qu'une chose pareille se soit faite au milieu de nous. Eu mmusangu wa kumpala undi ngumvua bua se tshintu tshia buena etshi tshikadi tshienzeka mu ekeleziya muetu emu. Je me dis, Nunku meme kuamba ne, peut-être misangu mikuabu, que le frère n'a pas assez d'informations sur les personnes qu'il a vues s'embrasser. Misangu mikuabu muanetu Ou la sœur qui a mufunde écrit. ne mulume ne mukaji, misangu mikuabu kena mumanye bantu abu bimpe to, bavuaye mumone bupukilangana abu kena mubamanye bimpe ne mbanganyi to. Donc, c'est qu'il ne connaît peut-être pas la relation entre ces personnes. Mbuena kuamba ne, kena mumanye malanda adi asanganyibua pankatshi pa bavuaye mumone bupukilangana abu to. Mais si jamais il a toutes ces informations Kadi pikalabi ne yeye mumanye bantu abu bimpe, et qu'il sait que ces personnes, ce frère et cette sœur, n'avaient pas le droit de la parole, de s'embrasser, et qu'ils l'ont fait, je le prierai, que ça soit un frère, je la prierai que ça soit une sœur, de me rencontrer, peut-être d'éclairer ma lanterne. Pikalaye mubamanye bimpe, mumanye malanda adi pankatshi pabu, mumvue ne kabena ne bukenji budi Diyi dia Nzambi dibanyishile bua bobu kupukilangana to, ndi mulomba ne muanetu wa balume ne muanetu wa bakaji bua ne alue kumonangana nanyi, antokeshele bimpe pa bualu ebu. Je crois que je suis clair jusque-là. Ndi mumanye ne ndi mutokeshe mianda bimpe pa bualu ebu. J'avais voulu d'abord dire ça avant maintenant de répondre à sa question. Mvua mujinga kuanji kuamba nunku kumpala kua meme kuandamuna ku lukonko luenda. Je vais prendre frère Branham. Ndi ngangata muanetu Branham. Je suis dans la question et réponse du 15 octobre 1961. Ndi mu dishindika dinene nkonko ne mandamuna ndishi mu matuku 15 a ngondo wa Kasoma Nsensa tshidimu tshia 51. Parce que je crois que même moi, le frère peut-être ou la sœur qui a écrit m'a déjà vu embrasser quelqu'un qui n'est pas ma femme. C'est possible. Bualu bidi mua kuikala bienzeka ne muanetu wa balume ne muanetu wa bakaji udi mufunde eu udi mua kuikala mumone meme pasteur ngupukilangane ne muntu mukuabu anyi muntu mukaji udi kayi mukajanyi to. Oui, peut-être il l'a vu. Misangu mikuabu mumone bualu bua buena buenzeka. Peut-être que c'est ma tante. Misangu mikuabu mumone meme mupukilangane ne tatu wanyi mukaji. Qui est ma brebis dans mon église. Tatu wanyi mukaji au muikale mukuku wanyi mu ekelezi yemu. Peut-être c'est ma fille ou quelqu'un d'autre. Donc ça dépend. Alors, je préfère seulement que, au lieu que la chose soit restée comme ça en l'air, que le frère peut-être disent non, pasteur, mais tel frère là, je l'avais vu, qui avait embrassé telle sœur. Alors peut-être qu'il n'est pas assez informé, ou peut-être qu'il y a eu un dérapage au milieu de nous sans qu'on ne le sache. Ke bualu kayi ndi mujinga ne bualu ebu kabushadi mulu mulu nanku to. Ah oui. Pikala frère awu ne sœur mumona frère mukuabu buvukilangana ne sœur mukuabu uvu yeyi umvua ne kavu mua kuvukila to alua angambila antokeshele mianda pikala kuva bulanda tumanye ne bulanda buvu muaba awu tumumvuije pikala ku misangu mikuabu tshimu ali tshintu kampanda tshienzeka twetu katubamanye to bantu babidi bavuka mua kuvukilangana to buvukilangana bikengela tumanye bualu abu bua mianda itoke bimpe. Voilà. Je suis dans questions et réponses du 15 octobre 1961 matin. Ndi mu diyisha dia nkonko ne mandamuna diyisha mu matuku 15 ngondo wa Kasimansensa tshidimu tshia 31 mu dinda. La question 156e. Lukonko lua 156. Une question est posée à Frère Branham. Muaba eu bele muanetu Branham lukonko. Nous commencerons à lire sa réponse à partir du paragraphe 120, mais lisons d'abord la question. Netubanga kuandamuna mu kuambangile kasumbuka milunga luka 20 kajitwansha kubala lukonko luvua bele. Est-ce correct pour un chrétien et une chrétienne de s'embrasser en se saluant? Mbimpa bua mwene Kristu mukaji ne mwene Kristu muluma bobo kuvukilangana Kwelangana kwelangana moyi buvukilangana anyi? Je lis à partir du paragraphe 120. Njimbala kubangila ku kasumbuka bilonga luka 20. Frère Branham dit Mwanetu Branham udi wamba ne. Non, To. non, messieurs. To nyana. Bien sûr que non. Ngamba ne to. Non, messieurs. Kashiji. Frère. Frère. N'embrassez qu'une femme. Kuvukiji upukilanu mukaji mwepeli. C'est-à-dire votre femme. Bwe kwamba ne mukaji mwepele udi mwakutumishiku mukajeba. We ukuikadi unjanjijila to. We je interprète wanyi. We kwene interprète wa écriture to. Hanyi mema ngumvuije, we kushisha kwamba mungambi mema. N'embrassez qu'une femme. Ukila anu mukaji mwepele. C'est-à-dire votre femme. Mbwele kwamba ne uji cha kuvukila mukajeba. Voyez-vous? Nokumonai. Ou votre enfant. Anyi mwane mulela. Voyez-vous? Nokumonai. Permettez-moi de bien voir, de bien, si j'ai bien compris cela, est-ce correct pour un chrétien et une chrétienne de s'embrasser en se saluant? Lekela ingaje kubale bimpu. Mu lukonkwelu munji sikwande mune mu mujilwanyi. Momu mwane mwane to abalo mwene Kristu muluma ne mwene Kristu mukaji. Bajimo kwelangana moyi buvukilanga nanyi. Non, messieurs. To kashijinyana. Bien sûr que non. To nyimubenga. Ne vous mettez pas à faire cela. To kafimi bokwe shintu cha bwene chito. Kanu enjina nkoto. Kanu enjina nkoto. Oui, messieurs. Eyo mwane. Non, messieurs. Kashijinyana. Éloignez-vous des femmes. Wewa jitolela pabule ne mukaji. Fuyez-les. Nye mabakaji. C'est tout à fait vrai. Ke mujipi. Eh bien, Nkweo. elles sont nos sœurs. Mbane betu babakaji. Elles ont compris cela. Nunku mbumvu bole bupi. Cette chose. Chintu chimwepele. Cette chose. Chintu echi. Est entrée même chez les pentecôtistes. Chikaji chibwele to ni mu eklezia bena mpente. Et on appelle cela amour libre. Bakaji babikili chintu echi. J'aimerais que vous soyez attentifs. Salem, tu dors. J'aimerais que vous soyez attentifs parce que c'est important. Inji mushinga ne nutuma nteme ya bunyi bolu chijini mushinga muvule. Cette chose Chintu echi. est entrée même chez les pentecôtistes. Chikaji chibwele to ni mu eklezia bena mpente. Et on appelle cela amour libre. Bachibikire ne jibanji jangana. Et quand vous faites Ni jiba jino jinweza. et avec quelque chose de ce genre, Ni chintu cha bwene echi. éloignez-vous-en. Nyema chintu echi jitolele fabule. C'est vrai. Ke mujipi. Peu importe combien vous êtes pur. Nansha wewe mukezuke zezeze bishi. Vous êtes mon frère. Udi muanetu wa balume. Et je crois que vous êtes Ne ndi mumanye ne udi. Il se pourrait que vous soyez un homme très saint et très pieux. Bidi mua kuenzeka ne wewa udi muntu wa tshijila tshiyile ne panshi, muntu udi utshina Nzambi. Peu importe combien vous êtes saint, Nansha wewe muikale wa tshijila tshia bishi, vous restez toujours un homme. Ne tshijila tshiebe tshidi tshiyile ne panshi atshi, udi ushala anu muntu. Udi anu muana muluma. Là, il parle à un homme, Udi au frère. wambila muana muluma. Même si tu es saint, Nansha wewe ne tshijila to tshiuwule tu es tente. rempli du Saint-Esprit, Muushibua tente ne nyuma muimpa. mais tu restes néanmoins un homme. Nansha nanku udi ushala anu muana muluma. Donc frère Branham veut dire, Wewe kama tana majusu kwamba ne. vous allez m'excuser, mais je me dois d'être clair. Nunku ala koko kabi kengene ntoke shimianda. C'est que même si vous avez le Saint-Esprit, Wewe kama ne nashiwa mekene nyuma chile munda mwepe. vous réagirez devant une femme comme tout homme normal, à moins que vous soyez malade. Wewe kuyusa mato. Bwa pa udi ujisangana kumpala kwa mwana mukashi. Wewe mwikale mwana mulume mukono kujikasa. Mubiji we ba udi ubinduluka uvaila. Anu mutu mwana mulume yonso Yonso eyo. mwimpa. Parce que le corps et le corps du chrétien et le corps du païen réagissent de la même manière. Bwana mubiji muji wemu ne wa mwene Kristo ne wa mumpangano kumpala kwa mukashi udi ubinduluka mushindu wa momumwa. Il n'y a que leurs âmes qui diffèrent. Anu misuku yidi mundu mwabo ayike jimishilangana. Alors le prophète dit, Nunku muprofete udi wamba ne. vous restez toujours un homme. Udi ushala anu muntu muluma. Et peu m'importe combien elle est sainte, Nansha mwanetu wa bakaji awu, yeye mwikale wa tshishili bishi. elle reste toujours une femme. Ne tshishili tshienda atshi, udi anu mukaji. Éloignez-vous-en jusqu'à votre mariage. Ni wewe ne mukaji, yitolela ifa bule, to ne dituku dino ali kuselangana. Ewu kayi bwalu ebu, to ne hanu aselangana. Même si vous avez déjà doté, Nansha wewe mumane kuyikufile byuma mwabu. vous avez déjà fait les vœux. Mumane kwenze to ne michivu ya jibaka. Éloignez-vous-en. Wewa, Nenu bonso nwenu awo. bonso wenu babiji, nwenu nwikala pa bule. Nunyemangana. Nyema ibwalu ebu. Nyema ibwalu ebu. Jusqu'à votre mariage. To ne dituku dia lobuku nusangishe mu jibaka. Frère Branham dit, Mwatana mujambane. souvenez-vous, Vuluka ine. le corps. Mubiji. Je vais parler d'une façon voilée maintenant afin que vous qui êtes plus âgés compreniez. Njinga kula, ngenda nshika, bwanu nwende bantu bakulumpa badi mwabeu, nwamone mwakumva bwalu mayimule. Ceci est un groupe mixte. Situji twamba ne mayimule. Et je suis votre frère. Ne mema nji mwane ni Et wabalu. c'est une question. Nkajimba ngene lukonko. Voyez, Nokumonaye. tous les êtres humains, Bwa bantu bonso ba hommes et femmes, Balume ne bakaji. ont deux types de glandes différents. Bajini bivwayishi bya mbiji bishilangane. La femme Mukaji. a une glande femelle. Ujini byende bivwayishi bya mubiji bya bukaji. Une glande sexuelle. Bivwayishi bya mbiji wa bukaji. L'homme Muluma. a une glande mâle. Ujimikane byende bivwayishi bya mbiji bya buluma. Une glande sexuelle. Bivwayishi bivwayishi mubiji wende wa buluma. Et ces glandes se trouvent dans les lèvres de l'être humain. Ni bivwayishi bya mbiji ya balume ne bakaji ebi, biji bisanganyibwa mu njimi ya bantu. Mu mishiku. Mu mishiku ya bantu. C'est vrai. Momo. Et voici Monayi. une autre chose qui devrait être mentionnée. Chiwentu chikwabu chivu chikengele tuchambe. Des hommes Baluma. se donnent un baiser sur la bouche. Baji buvukilangana batwangana mishiku. C'est sale. Towabi bitu ya manyano. Ou bien baba. Baba ba makombo. Voyez? No mon. Je crois qu'en lisant ça, Nyimumanyine mukubali binjimba lebi. vous comprenez la question. Pinje uno jinumvulu konko bimpa. Nous allons arriver à ça. Tuji tufika Parce que kuchene quand kwa. je vais finir la lecture, Wala pana shikishe kubala. je prendrai la version anglaise de la question Ningi kala mwakwanga tulu konko elu mu English mu Chingeleshi. et je vais déballer les choses. Pinje u mwana mwakufa na kashimalu. Kusunsula ne Kusunsula, kutokesha. Kutokesha mialu. Voilà. Alors, Nunku eu c'est dégoûtant. To ebi ebi bintu bya mwenji. Et qu'est-ce que cela donne? Ne bio bya bidi bilele chi. C'est là que commence l'homosexualité. Ke mwaba uji chintu cha baluma bangatangana ne baluma bakashi bangatangana ne baluma bakashi chibangila. Tenez-vous-en éloignés. Nwenu epukayi bintu ebi. Amen. Amen. Il n'y a pas longtemps, Kakwenda kwa shikunenga to. un homme m'a posé une question disant, Muntu mulume mukwabo fumungele lukonko ambane. Frère Branham, Mwana etu Branham. eh bien, Nunku eu. on s'est salué par un saint baiser. Nunku se tuvu twelanga ni moyo kukala. Bantu hakal. Selon Romains 16, 16. Bilondo shela mukando bene lo mu chapter jikunu misamombo. Les chrétiens se saluaient par un saint baiser. Bene Kristo bavuba upukilanga batwangana mishi. Bakubelangana moye, batwangana mishiko ya chijila. Ils se baisent. Maintenant, frère Branham explique le saint baiser. Pinje mwana etu Branham ukaji umvishe kutwangana mishiko ya chijileko. Ils se baisaient à la nuque. Bava batwangana mishiko kujichi. Ils se jetaient au cou Bava bupukilanga belana mu chitupa. et se baisaient à la nuque. Pashishe batwangana mishiko kujikoshi. C'était avant que la poignée de main ne soit d'usage. Bintu ebi bifu byenzeka kumpala kwa bantu kwita bushi wakale belanga ne moyo kuchanza. C'est une salutation. Kuvukelana kwa bwa, kuvukelana kwa moyo. C'est ainsi. Ke mu kipi. Ils ne se serraient pas les mains. Mu chikondo achika bavubelanga ne moyo kubyanza to. Ils s'entouraient de bras Bavubelanga ne mu chitupa. et se donnaient un baiser à la nuque Pashishe batwangana mishiku kujikoshi. et non sur les lèvres Kajika bavu batwangana mishiku ni mishiku to. ni au visage. Anyi mitsiku pampala to. C'est le début de la perversion. Ke mbangilu wajitushija myanda katungu ye yawo. Tenez-vous-en éloignés. Epukai bintu ebi. Ne faites jamais cela. Kashiji kenu kanweshi chintu echi to. De nos jours, Bwa mama tukwetwa. on se serre la main. Tutelana boyo kuchanza. Si vous entourez de vos bras votre frère We umupukile mwanenu wabaluma mu chitupa. et que vous lui donnez un baiser sur le cou, Pashishe umutwa mishiku kunshingu. ou s'il vous donne un baiser sur le cou, Anyi yeye ukutwa mishiku kujikosheku. c'est tout à fait correct. To biji mubulonga me. Mais Kaji. n'embrassez pas cette femme. Kaji bwa mukajeu kumuvu kijito. Ne laissez pas cette femme vous embrasser. Na shimuka jeu kumuleka je kuvukila to. Voyez, No mwanai. c'est vrai. Momo. Prenez-la par la main We umwele moyo kuchanza. et dites Na ambane. un instant, sœur. To ashi kuinjile mwana itopakashi. Juste un instant ici. Ashi kuinjile mwaba. Voyez, Oh mwanai. entendons-nous bien sur Tumvangane ceci. pi. Tumvangana ipipa pabolwe. Tumvangana. Tumvangane bimpa pa chintu. Tumvangana ito. We umwambile serao. Tumvangana bwalwebo. Tumvangane pabolwe. Faites donc cela. Nkunesela nkwawo. Alors frère Branham dit, Mwatana mujambane. eh bien, Nkwewe. qu'est-ce que je vous ai dit il y a un moment, quand nous venions de commencer? Chinyi chifu muno ambila kukachi matuku kachi tufutubangira. Nilite mikesa tofe mukudibanga, china nwambidi nchinyi. Chinyi chifu muno ambila patu chitubanga mapeo. Lorsque vous voyez venir une voiture sur la chaussée à une vitesse d'environ 145 km à l'heure, Jiba juju mona mashinyi. Alomasa lubili mukabu chimbu lubili lwa musa. écartez-vous de son chemin. Yakamwe jitolele kuluseka lwa njila. C'est vrai. Momo. Quand vous voyez la première distorsion dans quelque chose de ce genre, éloignez-vous-en. Tenez-vous loin de cela. Jiba juju monanu chintu cha kumpale chiumbuka munjila. Chibanga kusenda. Chibanga kusenda. Mujisomba jebe ni sera. Mujisomba jebelesera. Mujisomba jebe ni frera. Yakamwe jitolela fabule. Jiwikadi munjila. Les dangers arrivent. Éloignez-vous de cela. Jitolela fabule nyama chintu achi. C'est un terrain sur lequel vous ne devriez pas vous retrouver. Akukamba kabuselu. Kawudi kuyi mua kuimana to. Satan vous offrira quelque chose Wewe muimane muaba awu, Satana neakupeshe tshintu kampanda qui vous brisera l'âme tshikala mua kuboza musuko weba et qui vous enverra en enfer. Pashishe tshikutuma mu ngena. Tenez-vous-en éloignés. Nyema tshintu etshi. Fuyez toute espèce de mal. Nyema bubi nansha babuamba ne bua bishi. C'est juste. Ke mudibi. Amen. Amen. C'est juste. Mudibi. Prenons le paragraphe 135. Tuangatayi kasumbu ka milongo ka 35. Donc je prends 131. To jingangata ka 31. Bon. Continuons seulement avec 130 parce que je trouve qu'il y a des éléments importants. Tutungunukayi kuwambile ku 130. Soyez un vrai homme. Ikala mwana mulume mwene jina. Soyez une vraie femme. Ikala mwana mukaji mwene jina. Je vais relever un peu les femmes pendant un moment. Lekelayi ngaje kusanshika ngoko bakaji bana betu bakaji badi mwabeo. C'est inhabituel, n'est-ce pas? Chitunta mboko na Ah, moi, Branham, on me connaît comme quelqu'un qui rabaisse toujours les femmes ou qui dit qu'elles sont mauvaises. Mais je vais un peu le faire inhabituellement. Lekelayi ngenze muntu chi ngenze to walume Branham badi bamanyi ni intunta mboko mishile bakaji malu bikola be. On dit, bantu batu bamba. Bantu batu bambane. Oh, c'est la femme qui en est l'auteur, qui en était l'auteur. To mukaji yeye ke wuchi bangu wansamba mu Oh, bwale. c'était la faute de la femme. To chifu chilema cha mukaji. Si elle n'avait pas quitté sa position, Buyeke imumbo kapaka bakende to. eh bien l'homme n'aurait pas quitté la sienne. Eyo muna shimulu makafungu mboko kapaka bakende biende to. C'est vrai. Munu jino amba mumomo. Admettons que c'est vrai. Twanjai kwamba ni momo munu jino amba. Elle quitte sa position. Mumbo kapaka bakende. Mais un homme Ni muluma. ne peut pas être mauvais à moins qu'il y ait une mauvaise femme. Muluma kene mwa kuikala Mwakunyanguka. kene mwa kunyanguka anukoko kuikala mukaji mupi. Mais rappelez-vous, Kajivuluka ine. il ne peut y avoir de mauvaises femmes sans mauvais hommes. Kakwene mwa kuikala mukaji mupi pajibini kakwene kuikala muluma mupi mejito. C'est vrai. Mujibi. Vous qui prétendez être un fils de Dieu. Wewa ujiwele mejini uji mwana wa Nzambi. Ouais, udi ujamba udi mwana wa Nzambi awo. Ok, elle est une mauvaise femme. To yeye Maintenant, mukaji mupi. toi qui prétends être un fils de Dieu, Wewe uji ujamba uji mwana wa Nzambi awo. où est alors votre principe? Pinje wewe mejije kulu ja bwana wa Nzambi je. Ah. Oh, même ndi mwana wa Nzambi, yeye kidi munkulula. Kali wakukuluji munyi. Oh, moi je suis un fils de Dieu, c'est elle qui m'a séduit. Elle est parvenue à te séduire comment? Toi tu es un fils de Dieu. Wewe uji mwana wa Où Nzambi. sont tes principes? Kaji tuleje jije bejukulu ja bwana mu wa Nzambi. Yebe mikenji ni mujielela. Bu mwana wa Nzambi idikulujika ye. Ye ya mubi kadi wewe mwimpa. Elle est mauvaise. Toi qui es juste un fils de Dieu là. Frère Branham dit, Moi tana mtu ambane. si la femme a quitté sa position, Pikala moka shimumbo kapaka bakende. n'êtes-vous pas un fils de Dieu? Wewe ukwene mwana mulume wa Nzambi. N'êtes-vous pas un vase plus élevé et plus fort? Wewe ukwene kujibungu jijitamba jiye mukaji jikali ja makandani. Si donc elle est plus faible, comme la Bible déclare qu'elle est plus faible, Pikala yi ujimika lichifuki buchiteketa mujibibili wamba ni chifuki buchitamba kuteketa. alors vous Nukwe wewe montrez que vous êtes un homme de Dieu. leje patoko kumpala kwende ni uji mwana mulume wa Nzambi. Amen. Amen. Montrez que vous êtes un homme de Dieu. Leje ni uji mwana mulume wa Nzambi. Oh non, c'est elle qui m'avait, elle me faisait des avances. Mais quand elle te fait des avances, là, tu dors ou tu es réveillé. To ye ya umvumika la wende undobesha. Kajibu jifu wende ukulobeshaji. Uvumulalanyi Aje uvumutabale. uvumutabale. Un vrai fils de Dieu a des yeux ouverts. Mwana mulume wa Nzambi mwene jina utuwende ne meso matonona. Amen. Amen. Oui. Momo. Alors frère Branham dit, Ni mwana tana mujambane. dites-lui par exemple, Chilejelu mwambilene. ma soeur, Mwana tabakashi. tu es dans l'erreur. Chiuji wenze chiuji muchile moji wenze bibi. Sœur, moka mubange moki momuto. Tu commences mal ma sœur. Te tudi muku, tudi mu fiançailles. Kali, we bakari baku bakumbusha tunkene na tutukulandala mumutu. We mulala, fils de Dieu. Fils de Dieu. Mwana mulume wa Nzambi. Fils de Dieu. Mwana mulume wa Nzambi. Ah. Kajiba kukumbusha kanene konshingu. Le danger est déjà là. Manyine njiwi kaji kubembele kuchibi. Alors, le prophète dit, Nunku muprofete udi wamba ne c'est vrai, momo je l'ai fait et d'autres chrétiens l'ont fait. Meme udi wakula ewu Aha. nkamutshenza ne bena Kristo Mweze bakuabu. chinyi ngadi mwalusha bamwe bakaji munjila bakumwambile ni to mukadi we ubange mukimomu to Ne bena Kristo bakuabu. Basopo. Ni bakuabu bena Kristo. Kristo baluma bakadi habu Amen. benza nangu. Oui, frère Branham, nous sommes de ceux-là. Eyo mwana Branham twetu aba tudi mu baba bakaji balushi bakaji munjila. Bango babwe nao. Toi aussi, tu peux le faire. Wewe biebe udi Si tu es un fils de Dieu plein de principes. Pawikala udi mwana mulume wa Nzambi udi mujelele mikalu. Frère Branham dit, Mwana Branham udi wamba ne et vous le ferez toujours tant que vous serez un chrétien. Oh, Bwajiba je pensais Jos. qu'on allait dire amen. Hein? Bwajiba Jos ndi wikala mwene Kristo Aha. wa bushiwa Aha. mukajawu ni umwalushana munjila. Si je peux insinuer quelque chose. Mema mwa kusakili chinsoka. Oh, même fwana kumva ku chintu mubili frère Branham wambere chibi chijika yimwamba bitoka to ndi mwakwamba ni mwene Kristo haji ushala mwene Kristo kene mwakukuluka ni mukajito. Un chrétien. Bwalo Quand haji devient mwene véritable Kristo chrétien, mukaji yonse dukebe kumusendaka yeje umwalusha munjila. Parce que quand il est véritablement un chrétien, Uh-huh. chaque femme qui tentera de séduire, lui va la ramener. Sœur, toi tu es une chrétienne, mais comment tu commences comme ça? Mwana tabakashi. Wasinye mama ine uji mwene Kristo, mushindu kaji ukaji ubanga. Ça, ce n'est pas la parole. To chikaji wenze chikinji jaza. Évitons ça. Tuihuka ichi, tuihuka chintu chiji wenze ichi. We ujanu sere ye mukwenza avança, we kumba kukuluka momu pukum. Toi, Fils de Dieu. si la sœur te provoque directement, tu vas tomber. Mais seulement mwana wa Nzambi. Frère Branham dit, Mwana Branham juambane. vous avez plus de maîtrise de soi qu'une femme. Wewe mwana mulume wa Nzambi. Aha. Uji ni jikumbane ja kujibachika. Kujikanda. Ah. Kutamba mukajimu jiyima kujibachika. Ah. Mwana mulume wa Nzambi kena ujilekelela. Un frère fils de Dieu ne peut pas se laisser tomber comme ça non plus. Le prophète dit, Mon prophète uji wambane. si elle est plus faible, Pikale uji chifukibo chitamba kuteketa. reconnaissez-la comme telle. Wewe ujingulu ni chifukibo chiteketa. Ikala mana koma nyini sere ebiri wenze ebi wali basere batu batekete Batekete. na mema ngi fort. Meme jikuone makanda. Comprenez ses erreurs Wewe umva bile mebiende bipo buchifukibo et chiteketa. tout. Nibikwabo. Et essayez de Pashishe utete mwakumwalushi munjila. Amen. Amen. Amen les hommes. Balumela yamen. Amen les jeunes gens. Basongela yamen. Essayez de la corriger. Tete mwakumwalushi munjila mubulonga amen. Dites, Ambane. ma soeur, Mwana twabakashi. nous sommes des chrétiens. Twetu tujipende Kristo. Nous ne devrions pas faire cela. Katwene cha kwenze chiyu kwenze chiyo. Voyez-vous? Okumonai. Soyez un vrai homme. Ikala mwana mulumo mushwashwa. Soyez un enfant de Dieu. Ikala mwana wa Nzambi mwene chiyu. Et prenez garde aux femmes. Pashishe ujimunda bakashi. Ah, bakajumba kujumukila. Amen. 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 Bakajumba kujumukila. Prenez garde aux femmes. C'est cela qui occasionna la plus grande chute au commencement. Chochi chintu echi kechakalele chibulu cha kumpala kumbanga banga. C'était Satan avec Ève. Chivwa Satana ne Eva. C'est ce qui amena toute la chute de la race humaine. Kechakatwale buku abantu bonse mu chibula. C'est par cela. Inkupi chino ku chintu echi. Et si vous êtes un fils de Dieu, Ndipo wikala uji mwana wa Nzambi. mwana muluma wa Mwana Nzambi, mulumo wa Nzambi. soyez fort. Ikala mukole. Je Pensez que les fils de Dieu allaient donner un grand amen. Mvua mumanye ne bana balume ba Nzambi badi muaba pa kuela amen wa tshikunda. Soyez forts. Ikala mukole bobo. Soyez un vrai homme. Ikala mwana mulume mwene jina. Si vous n'êtes pas ainsi, Pawikala kwene mwana mulume wa Nzambi to. Awikala kwana mwanshi kuikala mwana mulume wa bukola bwa ukandamena bakashito. Frère Branham dit, Mwatala moji wambane. Faites comment? Wenze munyi. Restez à l'autel. Shala kuchosh. Ça veut dire soyez en prière. Wewe kamba ni shala usambile jiba jonso. Jusqu'à ce que vous le deveniez. Tone jiba juju uluwanda muka mwana mulume wa Nzambi mukola. Mwana mulume wa Nzambi wa makanda kukandamena bakashi bali bamuseswisha. Un vrai fils de Dieu qui est capable de tenir devant les femmes qui voudraient la séduire. De résister. Kutwankanana. Amen. Amen. Si tu ne l'es pas encore, Pawikala kuimwaji kwa ndabuka mwana mulume wa Nzambi auto. ta place c'est à l'autel. Keba kaba nkubinu mujisambila. Prie. Sambila. Que ça soit ta requête. Jiba jonso chikala weba mulombu uju lo Seigneur, Nzambi. Mukalenga wanyu. Moi je suis encore faible devant les femmes. Meme uchi jimuteke tepe kumpalo kabaka. Seigneur, rends-moi fort. Mukalenga mpe shijikanda mene Comme un jikolo. vrai fils de Dieu. Bu mwana mulume wa Nzambi mwene china. Priez comme ça Sambili na nkwa. jusqu'à ce que vous le deveniez. Tone po washala po wandebuka mwana mulume wa Nzambi ukola. Là, j'aime que les hommes me donnent un amen. Wapa ichi nyimu shinga ne baluma bange bela amen. Le prophète dit, Mo prophète jwabane. Et fuyez toute espèce de mal. Ni nyema bubi mumwenekeli wapo bonso. Et ne commencez pas alors à saluer. Pinjeu kubangi kuele moyo. Une fois, Musango mukwapo. quelqu'un m'a dit qu'on avait vu cela à 2 ou 3 reprises ici dans mon église. Muntu mukwapo mungambile ne. Bavuba mone chintu cha bwene chichezeka. Misango ibijibu isatu muekelezi mwanyemo. Oh, non pas à l'église, hein. To ke muekelezi to. Mais les gens qui viennent à l'église. Kaji bantu bajibali muekelezi mwetu. Et si vous êtes assis ce matin, Ne pa wikala uji musomba mwabe. Oui, wa, wikala uji Oui, musomba wa, mwabe. mwabe. J'aimerais vraiment bien faire pénétrer ceci en vous. Inji mushingene chintu echi chikubwele bimpa tone mutonyi. Des dames, Ba- banyina banza. Des jeunes filles viennent. Bana ba bakashi bajibali mwabe. Et ces hommes embrassent ces femmes. Pinjeu umone bana baluma bupukila bakajab. Ne faites pas cela. Kano chintu echi to. Éloignez-vous de cela. Kano fimi chintu echi to. Souvenez-vous-en. Vuluka iwolo ebu. Si elle est jeune, Bikale uchijinsonga kashi. célibataire, Mbalaka. ou quoi que ce soit, Ne chingai. un jour, Jinga jituku. elle sera la femme de quelqu'un d'autre. Ne ba musela na petamba yenda. Parce qu'il y a des hommes qui réfléchissent comme quoi. Bwalu kujibalu mabajibele mejibune. Oh, mais tu ne m'as pas abenda to. Moi je n'ai pas appris, je n'ai pas couché avec la femme d'autrui. Ye mwana abenda abakashi. C'est une fille, encore une fille. Chaque jeune fille, c'est la femme de quelqu'un. Songa kashi yonsu, uchijimba laka muju mumonamo, mukashi wa kampani. Ce n'est qu'une question de temps. Pakumbane chikondo, na petamba yenda. To, ukaji nene, hakumbane chikondo ba yenda onalo bwa kumusela. D'accord. Mukashi abenda. C'est une femme d'autrui. Na shimu chidi mwana kumbele kwa baleji benda. Bien qu'elle a encore une jeune fille chez ses parents. Est-ce que wewe mwina uli umva uli mukashi abenda, wewe mwina. Toi là, Wewe mwina. toi là. Est-ce que tu comprends? Uli umva uli mukashi abenda. Tu comprends que tel que tu es là, tu es une femme d'autrui? Enda bakulenga chanana chanana. On te touche partout, n'importe où. Uli bamanya. Laissez-moi vous dire. Kwenza malumbi hehele. Faire certaines histoires là, c'est facile, c'est Kadi bien. halo muluma bwa kukusela. Mais quand viendra un mari pour te prendre, Jija nzambi anyaji jija ambane umulondele byonsu biji mwenza kumpala kwa jibaka. Maintenant, la parole de Dieu te recommande de tout dire, tout ce que tu avais fait avant le mariage. Ki hawumvo mutu bibikole pinge bwa kubanga kwamba. C'est là que tu comprendras combien c'est difficile de commencer à réparer. Non, à confesser. À confesser. À dire à l'homme. À dire à cet Parce que homme. vous devez le lui dire. Bolu bikengelu mwambi ne tonu makafa nkwa jijisi. J'ai écouté un pasteur à Tshikapa. Mvo mutele jean pasteur moko abuku Tshikapa. Quand j'allais encore rester avec l'aigle tabernacle. Yibe jinchi vwanyi kuyisha mu aigle tabernacle. Et ce pasteur l'a dit. Ne pasteur mvo ambane. Non, vous voyez, Nubamona. Frère Branham dit que Mwanetu Branham udi wamba ne. La femme doit dire son état à l'homme. Nunku mukaji udi ne tshia kuambila mulume mushindu udiyi. Alors, Donc, si oui. la femme t'a dit, Pikala mukaji mukuambila. je ne suis plus vierge, Mukuambila tshiena kabidi nga mumane kumanya balume. Ça suffit. Si mbabi akushi. Pourquoi il faut qu'elle te dise avec combien d'hommes elle a couché et quel homme? Pinje ubiji bikengela nakuambila kabidi ne uvu mulale ne balume bungi kampanda kansanga ne bamushimba mapa kampanda kansanga. J'ai dit, Ke meme kuamba ne. Voilà des voyous, des pasteurs, excusez-moi le terme. Et souvent, ce sont des hommes comme ça qui ont couché avec les filles à l'église et qui ne veulent pas qu'ils soient connus par les hommes qui viennent épouser les filles. Twalayi ngamba Souvent, munji j'ai découvert ngambemu. Que c'est comme ça. Munji ngambemu munayi bibulu ntuntu bya bampasta bidi binyanga malu misango mivule mbabwe abu mbavu balale ne bana babakaji bikole bijya uko Bamwe église, bamwe ah. ekelezi yamu. Bachinani mukaje mutonda mutela baluma bonso baje mumanyi ni bantela hanyi nango balokumanyini meme pasteur vumuhichila mwabao. Là on saura que moi Oh aussi le frère, pasteur. Bakwambila nuni kachena mushima to bwalo bwashika. Il faut qu'on te dise que je suis plus encore vierge, ça suffit. Oh. Non, ce n'est pas ça. Bwachinyi Branham uri wambe ni mukaje watonda bintu abi. Pourquoi frère Branham dit que la femme doit confesser toutes ces choses? C'est pour qu'elle obtienne le pardon de l'homme. Bwane muluma mune mokumufili lusi Je vais bibebe. Pardonner quoi que je ne connais pas. Chinyi chinyi ufo lusi chinyi chimumanya to. Et si parmi les hommes il y avait mon propre père, Pikala bine mubali mubonso bofo ibunana nabo abo. Tatu wanyu fumye mubichilavu. Comment le saurais-je? Pije une manya munyi lufu muyilavu. Si parmi les hommes là il y avait mon oncle, Pikala bine mubali mubonso bofo ibunana nabo abo. Mase banyu fumye mubichilavu. Comment le saurais-je? Ne manye bishi. Et s'il y avait même son propre père? Pikala bine tatu ende muyine ufu mubichilavu. Ne manye munyi. Aujourd'hui, nous avons des bandits qui couchent même avec leur propre fille. Bwalu lelo ewu tujini ba banji bachi baji balala tone bana babu balela. Non! To. Tous les détails doivent être donnés. Bikengele utonda wamba tone mwakafa nkwaji jisu. Comme ça, l'homme évalue Jibaji muluma uji ukenkete ufima et utalama il utalabukula. Pèse Pinje utalama utalabukula. Et il dit je peux pardonner ou pas. Parce qu'il doit être à même de supporter cette chose. Utangila kunyi mukwamane kupima mali wonso kwambane jikumbana mwakufuile lusa anyi kubenga kufile lusa bwali biji bikengele ne ikale mukumbane bwa kutwala chijiwenzachi. Mes garçons, bana banyi babalume soyez des hommes. Ikalayi bana balume babushiwa. Soyez des hommes. Ikalayi bana balume babushiwa. Kale bana balume baba balala tulu to To. Sera wakulondela malu wonso. Qu'elle confesse tout devant toi. Ah, wikala mwamba byonso. Il faut que tu dises tout. We mushiye chikwabo. Si tu caches encore quelque chose, Frère Branham udi wamba ni le frère Branham a dit, nashuka mulele nenda bana jiku. Même si tu as déjà eu 10 enfants avec cet homme-là, Le jour où il découvre jitu kujiji ulu kujandule buvu musoko kabo. Ce que tu n'avais pas dit Chiuvu kuyimumwambilachi. Et qu'il ne peut pas le supporter, Nikayukumbane mwa kuchitwala to. C'est ce jour-là qu'on remet les cartes sur la table, que le jeu est rejoué. Ano jitu kwaji. Njijibu bangata kalata. Bapinga jimu chalo, batwilululu chizola. Jitu kwaji kidi kidi di bakajibanga, bwani, nous selanga na nous selanga, nous construire, vivo aventure. Amen. Pinje nyoka mukalele nenda bana batano, nyaba kweji hambelu. Maintenant que tu as déjà eu 5 enfants, maintenant on t'a mis dehors. Bana banyi babakaji. Mes filles. Ehukayi, bintwabi, jilamayi, muluma yikala nuumojo kuselao. Mbintu bibi bebwa wikala ukaje muvi weba walonda ne havu Ambroise, e havu Antoine, havu Mes filles. Bintu bibi be, kabia ni bigwesho mushitu to. Ça Kabia ne ni vous bigwesho donne pas du mushinga poids. to. Ça ne vous donnera pas de la valeur. Parce que ce serait difficile de commencer à compter. Oh, Ambroise était passé par ici. C'était Thomas, c'était Gilbert. C'est faux, c'est mal. Ça déshonore. Et pire encore, Ne chitamba bubi kabichi. tu vas même dans cette ribambelle des hommes là, citer même tes cousins, citer des prédicateurs, citer... Ya. Mumulongo weba, ujibu wa majinde, abaji bapichile pambi jipe babu. Udi lukutela muto ne batu tweba babata tweba mukuabu. Bana baba mansebe kabashaji batu tweba bakwaka ne kwaka bapichilabu. Les enseignants, balongeshi, des prédicateurs, bambi byabu bafita. Ya ka bo bambi abo mbanganyi binabo. C'est quel genre de prédicateur comme ça? Des démons à la chair. Baloji bandemo ne bima na kuntoi. Fabana m'a dit, mwana tokana mujwambane. C'est la femme de quelqu'un. Mukaji wa kampanda. Et vous ne devez pas faire cela. Ne kwene ne cha kwenze chintu achi. Restez loin d'elle. Wewa jitolela habula ni mukaji. Si vous voulez la saluer, wewe musukumwela moyi. Soyez alors un fils de Dieu. Serrez-lui la main. Dites bonjour ma soeur. Et que cela se termine juste. Amen. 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 Bonjour ma soeur. Serrez-lui la main. Que ça s'arrête là. Frère Branham dit, il y a quelque chose que je n'ai pas pu dire, je ne comprends pas. J'ai sauté ou c'est comment? Voilà, je reviens au paragraphe 120. Frère Branham dit, quand il répond à la question, il dit non, messieurs. Bien sûr que non. Non, messieurs. Frère, n'embrassez qu'une femme, c'est-à-dire votre femme. Voyez-vous? Ou votre enfant, ou c'est que en dehors de votre femme, vous pouvez embrasser d'autres femmes avec lesquelles vous avez une relation ne pouvant pas vous faire virer. And wewe ni mubongo bwalo wajo sangana muntu ulale ni mwana bwabakashi ulale ni mankashende ulale ni mamwenda mkwao bon ntono njebeshe ni bon chibi misango ya bonyi bintu abitwani mubongo. À moins que tu sois sorcier. Parce que quand vous trouvez un homme qui va coucher avec sa sœur, avec sa tante, à moins que vous soyez sorcier, ça vous arrive comment? Donc on peut embrasser sa fille. On peut embrasser sa femme. On peut embrasser sa mère, sa tante, sa fille, ainsi de suite. Le problème de Dieu, c'est que Dieu n'aime pas que vous commettiez adultère avec une femme qui n'est pas votre femme. Nzambi kene musone wende masanji ni mukaji mukwabu pakumbushi mukaji bato. C'est là que frère Branham dit, quand vous embrassez une femme qui n'est pas votre femme, c'est un adultère potentiel. Et frère Branham explique que parce que les glandes se trouvent dans les lèvres. Et si nous prenons la question en anglais, parce que je voulais éclairer une fois pour toutes toutes ces choses. Prenons la même question-réponse de 1961, le 15 octobre, pour que nous comprenions exactement ce qu'était la question. Bua ne tumvue bimpe mushindu uvua lukonko tshivua luluamba. La question est formulée comme ceci. Lukonko nyau baluela mushindu eu. Laurent est où? Jack. Ah, tu as un micro là-bas? Udi ne tshikoloko luanyi. Tu fais l'interprète. Lua kukudimuna tshingeleshi. Is it right for Christian men and women to kiss one another on greeting? Est-il possible qu'un Is chrétien it right? Est-il correct qu'un chrétien et une chrétienne s'embrassent par les lèvres? Voilà. Bidiku mua kuenzeka ne muena Kristo mukaji ne muena Kristo muluma buvukilangane batuangane mishiku anyi? Donc la question en anglais, Lumvuayi ne lukonko elu mu tshingeleshi. le verbe utilisé, c'est to kiss. Muaku wa pa muanda udi bavukatila mudimu muabe udi to C'est kiss. baiser. Ça veut C'est dire baiser. baiser. Beye kuamba ne kutuangane mishiku. Et en français, Pindieu. cela peut se traduire par embrasser. Mu tshingeleshi badi mua kukudimuna bamba ne kuvukilangana. C'est pour cela que Frère Branham, en répondant, prend la dimension des glandes qui sont dans les lèvres et prend l'exemple des hommes qui se baisent les uns les autres. Ke tshidi tshienze ne patudi numvua muanetu Branham ubanga kuandamuna ku lukonko elu, udi wakula bua bivuayishi bia mbidi ya bantu balume ne ya bantu bakaji idi isanganyibua mu mishiku, wamba ne bantu bavua buvukilangana, bavua batuangana mishiku ku dikoshi. Et puis, Ne dans une autre citation de Frère Branham, mu diyishi dikuabu dia muanetu Branham, il dit que udi wamba ne partout où les glandes masculines et les glandes féminines vont se rencontrer pour un homme et une femme, cette rencontre, c'est ce qui produit l'acte sexuel et c'est ce qui amène à l'adultère. Muaba wonso udi bivuayishi bia mbidi ya bakaji ne ya baluma bituilangana anu muaba awu, ke padi tshienzedi tshia dipetangana dia mulume ne mukaji tshienzekela ne tshio tshia tshitshilela masanji. C'est là que, Ke muaba udi en rassemblant toutes ces citations, mukukungisha maishi wonso ameyi mamba. nous n'allons pas seulement nous arrêter au baiser. Katuakushikidila anu pa kutuangana mishiku to. Mais Kaji. quand tu étreins une femme, Paudi upukila mukaji mu tshiadi. et, umukam, et que tu as une réaction, Pashishe mumana kumukama mu tshiadi, mubidi webe upinduluka. c'est que les glandes se sont rencontrées. Umva ne anu muaba awu, paudi mumukama mu tshiadi apu, mwekama ne bivuaji bia mbidi mbipetangana. Tu es déjà dans la chose. Mwekama ne ukaji mukulu kumubuina. Je ne sais pas si c'est clair. Chemba ni mwaba awu mbitokanyi. Mais parce que nous sommes dans l'âge où les choses doivent être clarifiées. Bwalu tudi ne moyi mu tshikondo, tshidi malu ne tshia kuambuibua bitoka to. C'est pour ça que Mbwa bwalu ebu budi ne. même avec ta propre sœur, Nansha ne mwanenu wa bakaji wa tatu ebe ne mamu ebe. quand tu commences dans ton cœur à sentir que tu as un rapprochement différent d'une relation normale de frère et sœur, fais attention, éloigne-toi, parce que là, il y a déjà une autre chose qui s'installe. Paudi umvane, kumpala kwa mwanenu wa bakaji awo. Pakumbushe malanda yenu, abana ba muntu mu mashi. Ukaji umona kana kaji kasafunku ne funku ne. Manye ne ujimuke bwalu abu bukai bukutala kunjiwu. Ah. C'est là que les choses commencent. Bwalu ki mwabu tubibangila wo wawo. Alors, mais Ngo. un embrassade normal. Kwa bukilanga ne kwetu kwa kwimpe. Peut-être on revient d'un voyage. Misango mikwabu ulu kulwendu, anyi mwane Peut-être, ndukulilo. dans quelque chose dans cette circonstance. Nunku chintu kampani cha Peut-être mushi. lors d'une collation de grade, peut-être une proclamation. Anyi jibe jijibu batela ba Filipi peta, nunku muji festu ja bwenaji. Mais toi, Kaji wewa. même ta sœur Na shi mwanenu. de ton père et ta mère. Mwanenu wa mtatu ebele mwe bwa mashi. Embrassade à toute occasion, pamba pamba. Tu cherches quoi? Buche mujindo wa muvukila. Upingana mukalasi umuvukila. Tshiuyayi ukeba tshinyi? Wa manyasi. Attention. Le problème, c'est qu'il faut seulement vérifier et être attentif aux choses. Tshintu tshia mushinga ntshia kukenketa kantu konso ne kuikala ne ntema ku muvuma wonso udi wenzeka. Mais quand nous venons à l'église, Ne patudi tuli mu les ekelezi, frères et sœurs, bana betu balume bakaji, bonjour ma sœur, que Dieu te bénisse. Arrêtez-vous là. Sœur moyo Nzambi akubenesha kwashiki. Ambi, vous serrez la main. Comme on a dit, il faut kwenda moyo J'ai kuchanza. vu, il y a des hommes et des femmes qui ont des courages, je ne comprends pas. Nkamumona. Toi, tu es une Bali mona femme. bakaji bajika Tu serres la main d'un homme, tu gardes la main. Et puis, frère Retier, comment ça va? Comment ça va, sœur Myriam? Maman, où est-ce que vous? Wewe ujise wele frère moyo mumutangile mwisu amba ne menga malo jimunyi Miriam jimunyi mbalo wonso jimunyi mumuta chiujuke uji wifate chinyi. Serre la main, salut, ça s'arrête là, ça s'arrête là. Mwele moyo kuchanza kwa kushika bimanyine mabao. Je crois que j'ai répondu à la question. Nyimumanyine njimwanda mulukulu konkwelu. Je reprends une autre question peut-être pour 10 minutes et puis j'arrête. Nji nganda mulukulu konkulu kwabu misambi kwabu tusonso jikumi pashisha. Si mes 10 minutes peuvent convenir pour deux questions, il n'y a pas de problème. Mais je Bikale vais prendre 10 minutes. tusonso jikumi tuma kukumbana bwame kwanda mulu konkonku ibiji kakwene bwalu tokaji nji ngakola mutusonso jikumi. Un frère pose la question. Frère mukwabu ujuele lukonko ambane. Il est dit que le lit conjugal soit exempt de toute souillure. Mbamba ne bulalu bwa babaki kabuikaji ni jikoye kato. Lesquels? Bulalu kai. Quelle souillure? Jikoye kakai. Et qui même peut le souiller? Ne ba- Udi mwa kukoyisha bulalu bwina nani? Les mariés mbaji baselanga na bwanyi. ou même autre personne en dehors des mariés. Anyi bantu bakwabu pakumbusha babaki. Les souillures, Jikoyeka. c'est tout acte que la parole qualifie comme souillure. Ukamba ne chizeji chance chijiji ja Nzambi jambani njikoyeka. Peut-être c'est un homme qui amène une autre femme sur son lit, ou même s'il va le faire sur un autre lit, mais son lit conjugal est déjà souillé. Bwe kwamba ne Que ce soit Muluma. l'homme ou la femme. Ayi muluma uyu yukulale ne mukashi mukwabu pabulale bwende bwa munzu bwamu anyi uyu kupetangana ne mukashi mukwabu mwaba mukwabu pakaji mwenzavu bwe kwamba ukamukoishi Wenda ngomana kunyangoka. Même la femme, na shimukashi même si c'est en dehors de votre chambre, na shimukashi mupetangana ne muluma mukwabu ne munzu mwende anyi mwaba mukwabu ne muchisanu ne penyi votre lit conjugal est déjà souillé. bwe kwamba ne bulalu bwenu bwa jibaka bukaji bukoyeka Il doit être exempt de toute souillure. buji bukengele ne bwikale kabuyimwa kukoyeka buyibukeoyeka to. Vous pouvez souiller votre lit conjugal avec des pratiques anti-paroles. Nujimwa kukoyesha bulalu bwenu bwa jibaka nengezelu ni byenze jikampani binu nweza bijibibenganga ne jija Nzambi. Des pratiques contre nature, comme la Bible le dit. Bwe kwamba ne intu kampanda bijimulumo ne mukashi kaba imwa kwenze munzu bwa bwa jibaka to. Bilondeshele bufuki mwakateka Nzambi malu. Mushindu tu Nzambi mulongolele malu enzeka. Vous imitez peut-être des choses que le monde pourri actuel est en train de donner aux gens. Pamwapa nubanga kutentula bintu binu jinumo ne mubinji jimbi bya pornographie bijibantu balelu benzabi. J'entrerai en profondeur quand je ferai la réunion des mariés. Nengi mwakondola panikala mwakubwela mu chisangilu cha babaki. Mais les mariés ont déjà compris. Kaji babaki bakaji bumvo bwalo bupimpa. Je prends une autre question. Njinganga tulukonkulu kwabo. L'homme est marié. Muluma musele mukashi. Sa femme meurt. Pinjewu mukashinda wakufu. Et il va se remarier. Pinjewu uyekusele mukashi mukwabo. Lui, Ye ya. avait-il deux côtes sur la terre? Mwekamba ne pabulo bepofo ye mulo ofumikane ne mbajibi janyi. Ou il va prendre la femme d'autrui? Hadi mukashi mibiji uji yukuselau, uyekusele mukashi wapende. Je répondrai à cette question avec une citation de Frère Branham que j'ai trouvée à portée de main. Nengikale mua kuandamuna ku lukonko elu ne diyi diamba dia muanetu Branham dindi bianyi mupete. Si un jour je trouve plus clair que ça, j'y reviendrai. Biobi mua kuenzeka ne dinga dituku, diyi diamba dikuabu dia ditushimya kutambeji, nengikale mua kualukila pa bualu ebu. Je prends la prédication de Frère Branham intitulée Le choix d'une épouse. Ndi ngangata diyisha dia muanetu Branham dinyiki dinene, disungula dia mukaji wa kusela. Le choix d'une épouse. Disungula dia mukaji wa kusela. C'est un message de 1965. Ndiyisha ya mu tshidimu tshia makumi tshidimu tshinunu nkama tshitema na 65. Je suis en train de le chercher rapidement. Oui, c'est un message du 29 avril. Je prends la traduction de la voix de Dieu. Ya matuku 23 ngondo wa Chisanga Nkasu, nku ngata nkudimuinu wa la voix de Dieu. Le point 137. Kasumbu ka milongo kaloko 36. Frère Branham dit, Mwanetu Branham udi wamba ne. Maintenant, Mpindieu. remarquez, Tangila ayi ne mwana. il ne pouvait avoir qu'un seul mari, la femme. Mukaji awu uvua ne tshia kupeta anu mukulu. Wikalani. Udi ne tshia kuikala ne mukaji mulume umue pele. Parce que la femme a été faite à cause de l'homme. Bualu mukaji wakafukibwa bua mulume. Et non l'homme à cause de la femme. Ke muluma mufukibwa bua mukaji to. C'est pas ça mon problème. Ke tshilumbu tshianyi ke Mon ngatshi. problème, c'est la phrase qui suit. Mpindieu tshilumbu tshianyi mpa tshiambilu tshidi tshilonda atshi. C'est l'ensemble de ces 500 femmes qui étaient la femme de David. Mbakaji bonso nkamitano abo basangisha ke bavua benze mukaji wa Davidi. Donc pour Dieu, Nunku bua Nzambi, David qui avait 500 femmes, Davidi uvua musele bakaji nkamitano. ces 500 femmes Bakaji bonso basanga nkamitano abo étaient la femme de David. ke bavua benza mukaji wa Davidi. À vrai dire, Mu bulelele bua bualu, cela ne veut pas dire que nous tous ici, Dieu nous a coupé une côte physiquement pour fabriquer une femme. Ke bua ne twetu bonso balume badi bendaba, Nzambi uvua mutukosele lubadi lua buene lungi mulengelu bua kuenza bakaji to. Alors, quand la femme meurt, Nunku padi mukaji ufa, selon la parole, bilonsheli diyi, l'homme se marie à une autre. wewe kwamba ne muluma udi usela mukaji mukuabu. Et c'est sa femme. Ne mukaji mukuabu au mukajenda. S'il a fait ce choix selon la volonté de Dieu, Pikala yimusungule mukaji eu, biloneshile mudi Nzambi mwamba. c'est sa côte. Ilubaji lwenda. Il peut même arriver que celui qui s'est marié à une seule femme dans la vie ne se soit jamais marié à sa côte. Bidi mwa kuenzeka ne, nansha mulume au, udi musele anu mukaji umwe pele mu moyo wenda. Kayi mufoto. Kayi muse, kayi mukaji au kayi mufoto. Kaji kayi musele lubaji lwenda yeyi mene mene to. C'est là que Frère Branham dit qu'il y a certaines choses qui seront corrigées de l'autre côté. Ki mwaba, ki mwane tungana mwamba ne, kuji bintu bikuabu bitu jibatu pakana pa bulo bapa, mikala mwa kuyongolola bu, kuji nzambi fata ija mwa mwa. Bon, maintenant, comment ça va être là-bas avec l'homme qui avait la femme qui est partie et qui a épousé une autre? Quand ils vont se retrouver de l'autre côté, ça va être comment? C'est peut-être la question que vous vous posez. Misango mikuabu pinje uka juje lilukonku mundu mwe bamwamba ne kaji, pa ya nzambi kubilongolola pato ija mwa mwa, ni bienzeka munyi, bwa muluma. To, kimpaya bukalongolola to. Ni mwamba ni muluma udi ni mukaji mufwao, ye kusele mukwao. Afika buja momo, ni bikale bishini bakaji babiji habo. Kilukongolo ni muntu makale ujele. Bwale bwa kulongolola nga muhita. Frère Branham raconte Mwale takana mujulonde wambane. qu'un jour, Wanajinga jituku. il avait une vision Wakamona chikenda kumona. de comment il allait aller au-delà. Mucha, mushindu ufayini cha kuija mwamwa. Il dit, Udi wambane. il a vu qu'il y avait une plateforme. Wambane, uvumone mwabo mko mwenze buchikundu kuna. Et le Seigneur était assis. Mpindieu mukalenga uvua musomba. Et il invitait les gens à entrer dans le royaume. Mpindieu wende ubikila bantu bua babuele mu bukalenga buende. Puis à un moment, Mpindieu mutantshi le kampanda, Seigneur a appelé les gens par leur nom. Mpindieu mukalenga kubikila bantu babikile mu mena abo. Tel, Kampanda, tel, kansanga, tel, kankenge, tel. Kampanda. Puis, Pashishe, Orman Neville. Orman Neville. Orman Neville est venu. Orman Neville ubuele. Sa femme est venue. Mukajende kulwa. Il l'a prise par la main. Yeye kumutukwata Ils sont kuchanza. entrés. Bobo kubuela. Branham dit, Kana mujamba puis ne. mon tour est venu. Pakafika chanyi chikono cha meme kubuela. Il a dit, Yeye kwamba ne. William Branham, William Branham, tu peux entrer. udi mwa kubulwa. Je suis venu. Meme kulwa. Je me suis tenu là. Meme kuimana mwaba. Puis après, Pashishe, j'ai senti quelque chose filer en dessous de mon bras. Meme kumva chintu kampanda chifuinde muja mwishi mwaja mujikayi janyi. Quand j'ai regardé, Panakatangile. C'était hop. Op mukashanyi. Alors j'ai tenu comme ça. Meme kumukwata. Puis après, Pashishe, quelque chose est encore entré sous l'autre bras. Chikwabu chintu kuchifuinde kabaji mwishi mwaja regardé. kujibo meme kutangila. C'était Meda. Ivomeda. Je les ai prises toutes deux Bonso biji meme et kubakwata. je suis entré. Kete tukubwele mwabao. C'est tout ce que je connais. Kechi mweveli chinji mumanya cho chachi. Là, je n'ajoute rien. Bwau mwaba chena sakijele kantu e. Donc, frère Branham Nkumwani Branham sera le premier polygame là-bas. Yeye kiyu ikala kalemba wambansi wakumpala jamwamwa. Avec ses deux femmes, Ne baka shibende babiji. l'autre qui était décédée Mukwabu et la mufa. deuxième qu'il avait épousée après la mort de Ne Homme. mwibiji uva yimulu kusela kunyi mukwa mana kufa. Maintenant, tu dis, Piji ujuambane. Mais une femme qui avait perdu son mari et qui a été épousée, ça va se passer comment? Pinjewo mukashi uvamba yende mufa bali kumusela kuji mulumu mukwabo. Pinjewo ni byenzeka munyi. Là, je réponds, je ne sais pas. Bwa mwaba njinganda mona ngamba ne chene mumanye Parce to. que je n'ai pas encore trouvé quelque part où la parole en parle jusque-là. Bwalu chene mwanji kupete mwaba kampande ujijija nzambi ja kulupa bwalu ebutone mpinjewo Je to. n'aimerais pas m'aventurer de vous dire ce que moi je pense. Nunku chene mushinga kueleza bikandakanda bwa memo kunwambile menshanyi to. Pour ce soir, et le Seigneur vous bénisse. Bwa jilo lwechi mukalenga anubenesha. Nous allons continuer avec nos questions dimanche. Letu tungunuka ne nkonko ne manda muni bitu mujane mingu. Nous allons nous lever. Tuimanyina ibosu kulu. Uji muswe umuka kububi Ukole yabu ibubashi.